Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Nah, kembali lagi dengan Egi Prayoga. Kali ini saya akan mukbang beras nih guys tuh. Beras. Nah, tanpa basa-basi ya guys ya. Mari kita coba guys. Keras anjing. Nggak ada rasa, serep. Enak, enak. Yang guys, enak. Riuk. Yukok. Asrep nih. Terus rasana
Ya, kontennya segitu aja guys. Nah, jangan lupa like dan komen dan subscribe ya guys ya. Assalamualaikum.